Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӑлтах куҫ умӗнче. Ҫӳп-ҫап турттаракан машинӑсем хӑш вӑхӑтра тата ӑҫта пынине кашни самантра пӑхма пулать. 800 спортсмен тупӑшӗ. Чӑваш Енре паян аэробика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Вӑхӑтлӑха ҫавра ҫулпа. Вӑрнар районӗнчи Калининри кӗпере шыв илсе кайнӑ хыҫҫӑн паян кунта ӗҫсем пуҫланнӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Газпромбанк правленийӗн пайташӗсемпе тӗл пулчӗ. Пӗр-пӗринпе малашлӑхра килӗштерсе ӗҫлесси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Ҫитес ҫул Шупашкарта Газпромбанкӑн сервис центрӗ ӗҫлесе кайӗ. Вӑл юханшыв порчӗнчи лапамра вырнаҫӗ. Хушма ӗҫ вырӑнӗсемпе танах Чӑваш Ен экономикине те пысӑк витӗм кӳрӗ ку. Асӑннӑ центра уҫма Раҫҫей регионӗсенчен Чӑваш Ене ахальтен суйласа илмен. Республикӑра банксене аталанма пур услови те пур. Хуласемпе районсенче чылай пӗрлешӳ ӗҫлет. Ку енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи улттӑмӗш вырӑнта. Ҫакӑ регионта социаллӑ экономика кал-кал аталанса пынипе ҫыхӑннӑ. Михаил Игнатьев Раҫҫейри чи пысӑк банксенчен пӗри сервис центрне уҫма Чӑваш Ене суйласа илнишӗн хӑнасене тав турӗ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлессе малашне те шансах тӑратпӑр, терӗ вӑл. Хытӑ каяшсен полигонне кайма ятарлӑ трасса тунӑ пулин те Шупашкартан пысӑк тиевлӗ транспорт Ҫӗнӗ Шупашкар витӗр тухать имӗш. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗ Сергей Павлов автобуссем епле ҫӳренине тӗрӗслеме тухрӗ. Ятарлӑ пропусксӑр пысӑк тиевлӗ машина Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисене пырса кӗме пултараймасть. Тӗп хулари мӗнпур каяша малтан ҫӳп-ҫап суйламалли комплекса илсе килеҫҫӗ. Унтан ятарлӑ машинӑсене е автобуссене тултараҫҫӗ те хытӑ каяшсен полигонне леҫеҫҫӗ. Вӑл маршрут Вятка автодорога урлӑ каять. Атлашево урлӑ Ҫӗн Шупашкар полигон ҫине ҫак юлашки ҫӳп-ҫап юлнисене илсе кайса ҫитереҫ. Хула тӑрӑх, Ҫӗн Шупашкар хула тӑрӑх ҫак машинсем ҫӳремеҫ. Мӗншӗн кашни машин ҫинче ҫамек оборудование лартнӑ ГЛОНАСС пала. И эпир любой вӑхӑтра пӑхма пултаратпӑр. Кашни машин мӗнле маршрутпа полигона ҫитнӗ. Ҫак компьютерсем GPS-мониторингпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май кашни машина ӑҫта кайнине сӑнаса тӑраҫҫӗ. Базӑри кирек хӑш кунпа сехете суйласан кирек хӑш транспорт ӑҫта тата мӗнле хӑвӑртлӑхпа кайнине пӗлме пулать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ автопуйӑссен пӗр маршрутне тӗрӗслерӗ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулине кӗмесӗрех айккинчен иртсе кайрӗ. Ҫӳп-ҫап турттаракан управлени транспорчӗ федераци трассипе ҫӳренӗшӗн Платон тытӑмне те укҫа тӳлет. Уйӑхсерен вӑл 8 тонна яхӑн ҫӳп-ҫап турттарать. Кунне вара пилӗк автомашинӑн виҫӗ-тӑватӑ рейс тума тивет. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсем тӑрӑх Спутник хулан ҫӳп-ҫапне турттаракан транспорт ҫеҫ ҫӳрет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Политикӑпа экономикӑри санкцисем вӑхӑтӗнче ҫынпа патшалӑха право тата кӑмӑл-сипет енчен хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Ҫакӑн пек ятпа паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫӗршыв шайӗнчи конференци иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Владимир Путин патриотизм наци идейи пулмаллине палӑртрӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аса илтерчӗ. Шӑпах тӑван ҫӗршыва, тӑван ҫӗре юратни, аслисене хисеплени социаллӑ ыйтусене татса панине ҫирӗплетет терӗ вӑл. Кашни ҫыннӑн ҫӗршыв тата регион тӑнӑҫлӑхне сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшмалла терӗ. Ҫак ӗҫе ҫамрӑк специалистсене те хастар хутшӑнма чӗнчӗ вӑл. Конференцие ҫӗршыври 36 аслӑ шкул студенчӗсемпе ӑсчахӗсем, правӑна сыхлакан тата суд органӗсен ӗҫченӗсем килсе ҫитнӗ. Хӑрушсӑрлӑх, граждан прависемпе ирӗклӗх, бизнеспа право аталанӑвӗ, уголовлӑ тата администраци прависемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене вӗсем пилӗк секцире тишкерчӗҫ. Иртнӗ эрнере Вӑрнар районӗнчи кӗпере шыв илсе кайнӑччӗ. Унта лару-тӑру мӗнлерех? Кӗпере юсаҫҫӗ-и? Иван Моторин премьер-министр ҫитсе тӗрӗслерӗ. Ватӑсем каласа панӑ тӑрӑх, кун пек ейӳ Вӑрнар тӑрӑхӗнче тахҫанах пулман. Юлашки хут Мӑн Ҫавал 20 ҫул каялла алхаснӑ. Кӑҫал юханшыв 175 сантиметр таран ҫӗкленнӗ. Кунти кӗперпе вырӑнти халӑх ҫеҫ мар, юнашар районсенче пурӑнакансем те каҫса ҫӳренӗ. Ӑна пӗлтӗр юсама пуҫланӑ. Анчах та ҫурхи шыв-шура чӑтаймасӑр вӑхӑтлӑх кӗпер ишӗлсе аннӑ. Шыв нумай пулнӑ пирки ҫак вӑхӑтлӑх тунӑ каҫмалли кӗпере Мӑн Ҫавал ҫинче вырсарникун юхтарса кайрӗ. Ҫавӑнпа та халӑха питӗ машинсем ҫӳреме кунтан ҫӳреме тӳрех чартӑмӑр ӗнтӗ. Госавтоинспекци ҫул-йӗр пӑхса тӑракан организацисемпе пӗрле тӳрех урӑх ҫулсемпе машинсен ятӑмӑр. Автомашинӑсен халӗ пӗринчен тепӗринне каяс пулсан пысӑк ҫаврӑм тумалла. Вӑл 10 километрпа танлашать. Пысӑк тиевлисен вара Шӑхасан урлӑ ҫӳремелле, паллах, ку меллӗ мар. Вырӑнти халӑх та кӑмӑлсӑр. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин сӑмахӗпе подрядчик айӑпӗпе кӗпере юсаса пӗтерме май килмен. Малтанхи контракта татнӑ. Воддорстрой пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ. Ҫу уйӑхӗнче кӗпере туса пӗтерме шантарать вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 71 ҫутнине халалланӑ мероприятисем республикӑра пуҫланнӑ ӗнтӗ. Тӑвай районӗнчи ветерансен канашӗн хастарӗсем Чӑваш Енре производство мӗнле аталаннипе паллашрӗҫ. Акконд пылак апат-ҫимӗҫ фабрики яланах малашлӑха тинкерет. Анчах иртнине те манмасть вӑл, уйрӑмах вӑрҫӑ тата ун хыҫҫӑнхи ҫулсен пӗлтерӗшне палӑртать. Шӑпах 1943 ҫулта фабрика историйӗ пуҫланнӑ та. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 71 ҫул ҫывхарнине халалласа предприятире тӗл пулу иртрӗ. Кунта Тӑвай районӗнчи вӑрҫӑ ачисемпе тыл ветеранӗсем пулчӗҫ. Ӑрусен ҫыхӑнӑвне яланах тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ Аккондра. Каласассӑн кунта экскурсине каятпӑр тесессӗн пурте савӑнсах, пурте килӗшрӗҫ, хӑйсен чирӗсем ҫинчен манса кайсах. Вӗсем ведь ҫакӑн пек условисенче ӗҫлесе курман, вӗсем пӗтӗм ӗҫе хӑй вӑхӑтӗнче колхозсенче, ялсенче пӗтӗмпех алпа тунӑ-ҫке-ха, мӗн тери йывӑр ӗҫсене тунӑ. Халь кунта пӗтӗмпех автоматика та электроника ӗҫлет. Предприяти пӗрмай аталанура. Кунта кашни ҫулах производствӑна ҫӗнетеҫҫӗ, ҫӗнӗ линисем хута яраҫҫӗ. Ветерансем уйрӑмах ҫӗр ӗҫченӗсем пирки манманшӑн, Акконд-Агро предприятие аталантарнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Сӗт тирпейлессипе ӗҫлекен агрофирма Тӑвай районӗнчи чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Хӑйсен районӗнчен пӗчӗк ялтан Валерий Иванов пек ертӳҫӗ тухма пултарнипе мухтанаҫҫӗ тӑвайсем. Эпир пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ, пӗр районта пурне те тенӗ пекех паллатпӑр, пӗлетпӗр, пӗр вӑхӑтра ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канура пулин те ветерансем республика пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Аккондра ҫӗнӗ производство хута кайнине е черетлӗ конкурсра ҫӗнтернине илтсен хӗпӗртеҫҫӗ. 2015 ҫулти кӑтартусемпе Акконд республикӑри пысӑк предприятисен хушшинче экономика ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ. Ветерансем Акконд ертӳҫине Валерий Иванова черетлӗ ҫитӗнӳпе саламларӗҫ, ӑшпиллӗн йышӑннӑшӑн тав турӗҫ, малашне те ӑнӑҫусем сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Суд приставӗсем парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Шупашкарти Гладков тата Строительсен урамӗнче рейд ирттерчӗҫ вӗсем. Парӑмҫӑсене урамрах тупса палӑртаҫҫӗ. Кӗсье телефонӗн программи пулӑшнипе темиҫе ҫеккунтрах автомашина хуҫи ҫинчен калакан информацие тата унӑн патшалӑх умӗнчи парӑмӗсене пӗлме пулать. Ӑна машина номерӗ ҫывӑхне илсе пымалла ҫеҫ, экран ҫине тӳрех информаци тухать. Кунашкал йӗркепе суд приставӗсем пасар ҫывӑхӗнчи микрорайонти автомашинӑсене тӗрӗсленӗ. Вунпиллӗкӗшне арестлеме тивнӗ. Парӑмҫӑсенчен 250 000 тенкӗ шыраса илнӗ. Акӑ, Шкода Октавия автомашинӑн хуҫи патшалӑх умӗнчи парӑмӗ 140 000 тенкӗ. Тимӗр урхамахне парӑмшӑн илсе каяссине пӗлсен ҫур сехетренех парӑма тӳлесе татнӑ вӑл. Ҫавӑн пекех ҫул ҫӳрев инспекторӗсемпе суд приставӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарти Хӗвелтухӑҫ сӑнав ҫывӑхӗнче те рейд ирттернӗ. Парӑмҫӑсенчен 52 000 тенкӗ шыраса илнӗ. 10 автомашина арестленӗ. Кунашкал мероприятисем ирттерни парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма тата патшалӑх умӗнчи штрафсемпе парӑмсене вӑхӑтра шыраса илме пулӑшать. Паян Шупашкарти «Спартак» спорт керменӗнче аэробика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Ене ҫӗршыври 26 регионтан сакӑр ытла спортсмен килсе ҫитрӗ. Кӑҫал Раҫҫей чемпионатне хутшӑнакансен шучӗ нихҫанхинчен пысӑк. 800 ҫын килме кӑмӑл тунӑ. Ҫакӑ спортӑн ку тӗсне кӑмӑллакансен шучӗ ӳссе пынине ҫирӗплетет, терӗ спорт аэробикин федерацийӗн президенчӗ Марианна Масленникова. Мероприятие ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн республика правительствине тав турӗ вӑл. Республикӑри пӗрлештернӗ командӑн тӗп тренерӗ Оксана Дичук тупӑшӑва пуҫласа хутшӑнакан спортсменсен спорт мастерӗн нормативне тултарма шанӑҫ пуррине палӑртрӗ. Ку чемпионатра Раҫҫей Федераци чемпионӗ, ылтӑн медаль, ытти медальсене ҫӗнсе илекенсем нумай пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак спорт малалла аталаннӑҫемӗн аталанса пырать. Чӑваш Республикинче вӑл нумай пулмасть аталанса кайнӑ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн Алексей уже Раҫҫей Федерацийӗнчен анчах мар, пӗтӗм тӗнчере чемпион пулма пултарчӗ. Вӗсен пуласлӑх питӗ вӑйлӑ тесе каласшӑн. Эпӗ те вӗсемпе пӗрле савӑнатӑп. Ҫак вӑйлӑ, хӑватлӑ, пултаруллӑ ачасем пирӗн спорт вӑййисене хутшӑннӑшӑн. Алексей Германов 2014 ҫулхи тӗнче чемпионӗ. 2015 ҫулта вӑл Европа чемпионатӗнче тӑватӑ ылтӑн медаль илнӗ. Раҫҫейӗн аэробика енӗпе пӗрлештернӗ командин членӗ те вӑл. Шупашкарта иртекен ӑмӑртӑва вӑл хастар хутшӑнать. Чемпионатпа первенство паянтан ака уйӑхӗн 17-мӗшӗччен пырӗ. Спортсменсем 63 медаль пуххине выляттарӗҫ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди йӗркеленӗ. Унта кӗнӗ чи вӑйлӑ спортсменсем ҫӗртме уйӑхӗнче Корейӑра иртекен тӗнче чемпионатне хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла республикӑри тепӗр конференци пирки сюжет курма пултаратӑр. Хальхинче Чӑваш Енре сӗт тирпейлекенсем пухӑнчӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Етӗрне хулинче сӗт юр-варӗ кӑларакан завод пурри экономикӑшӑн та, ял хуҫалӑхӗшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ют ҫӗршыври тата Раҫҫейри тирпейлекен тытӑмра ӗҫлекенсем Чӑваш Енре пулчӗҫ. Предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ, семинара хутшӑнчӗҫ. Унта сӗт-ҫу производствине аталантармалли майсене тишкерчӗҫ. Польшӑран килнӗ специалистсем производство линийӗн ӗҫне уйрӑмах тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Вӗсем патӗнче туса кӑларнӑ оборудованипе усӑ кураҫҫӗ кунта. Нумаях пулмасть предприятире тӑпӑрч тӑвакан ҫӗнӗ лини хута кайнӑ. Тӑпӑрча хупӑ цистернӑсенче тӑваҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн тӳрех виҫсе чӗркеҫҫӗ. Ку тавар пахалӑхне упраса хӑварма пулӑшать. Польшӑран килнӗ хӑнасене заводӑн лаборатори пурри, пӗтӗм ӗҫе автоматизацилени тӗлӗнтерчӗ. Сӗт-ҫу заводӗнче виҫҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет. Талӑкне 200 тонна ытла сӗт юр-варӗ кӑлараҫҫӗ кунта. Ҫулсерен пирӗн продукци сарӑлса пырать. Халь ҫӗнӗ вид продукцие пӗр кӑларма пуҫларӑмӑр сывырточный напиток. Творог сывыртки ҫумне натуральный соксам хушса тӑваҫҫӗ. Пирӗн продукци Татарстана, Чулхуланара ӑсататпӑр. Питӗ килӗштерсе илеҫҫӗ, питӗ юратаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑх енчен мӗн пур йӗркене тивӗҫтерет. Ют ҫӗршыв предприятийӗсемпе те танлашма пултарать вӑл. Паха чӗр таварпа кӑна усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӑх ҫӑва, кефирпа бифидога тата ытти ҫимӗҫе кӑмӑллать. Сӗт-ҫу тирпейлес ӗҫре тупӑшу ҫирӗп. Кӑшт ҫеҫ тытӑнса тӑрсанах туянакан урӑх тавар патне хӑнӑхать. Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗн продукцийӗ тутипе те, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать терӗҫ семинара хутшӑнакансем.